Pärnu Muusikakooli lõpetajad, õpetajad ja otseülekande jälgijad. Sõna on Pärnu Muusikakooli direktori Mall Türgil. Head armsad lõpetajad, head õpetajad, head ülekande jälgijad. See viimane lugu tegi natuke nukraks. Väljas on pisarad taevast tulemas. Ja see aasta on meie kõigi jaoks eriline. Muusikakool 75. Väga suur, tähtis, juubel. Tähistasime kõik koos seda. Ja nüüd 73. lend saab õnneks pidulikku lõppvaktust tähistada kontserdimajas. Kuid jah, kahjuks vanemad, emad, isad, sõbrad, tuttavad saavad seda üritust jälgida ülekande kaudu. Kallid lõpetajad, ma tänan teid selle suurepärase kontserdi eest. Väga hea oli näha, kuulda, kuidas meie noored interpreedid astuvad ellu oma esimese verstaposti lõpetamise puhul muusika teel. Teid on sellel aastal kokku 37 ja teie lend on tõesti eriline, kuna 19 teie hulgast lõpetavad kiituskirjaga. 2 lõpetavad erialase kiituskirjaga. See on ääretult suur hulk teie hulgast. Ja ülejäänud, kes kiituskirjaga oli pälvinud, olid nibin-nabin selles kiituskirja lähedal. Te olete suurepärased õpilased olnud. Mis on veel rõõmustav, et üle poolte teist on juba avaldanud soovi jääda lisaaastale. Mõned teie hulgast on avaldanud soovi alustada uuel erialal. Ja see arv, kes lisaaastale jääda soovib, meil ei ole kunagi olnud. Nii suurt lisaaastale jääda soovijate arv on 21. Loodan, et kõik, kes te nüüd jätkate sügisel koos meiega siin, et teil käib kindlasti peast läbi ka mõte jätkata tulevikus muusiku teel. Ehk saavad teist tulevikus Pärnu muusikakooli õpetajad, Pärnu linnaorkestrandid, koolide muusikaõpetajad ja väga hulgas teie seast kindlasti ka tegevinterpreedid. Loodetavasti kasvab teie seast heiloojaid, kunstnikke, IT-teadlasi, arvutikurusid, kes valdavad muusikakeelt. Igal juhul teed on teile valla ja see muusikakeel, mida te olete siin õppinud, nii helis kui kirjas, et see on igal juhul teile toeks edaspidisel elu teel. Kõrget lendu ja tuult tiibadesse ka nendele teie hulgast, kes juba sügisel jätkavad muusika õpinguid järgmises astmes või teises koolis. Edu teile! Kallid õpetajad! Teil on täna natuke nukke päev. Ühtpidi armsad õpetajad on kuhugi välja jõudnud, millegi suurega hakkama saanud. Kahjuks ei saanud nad oma suurepärased lõpukavasid osakondade ees eksamil esitada, aga te olete kõikile peastate kuulnud ja teate, kui suurepärased lõpetajad meil on. Aga õnneks lõpetajad, tõesti see, et paljud meist tänastest lõpetajatest jätkavad sügisel meie juures, usun, see on kirstordil, sest nüüd on nendega väga tore sügisel jätkata. Ja
head külalised, kes me siin saalis kõik oleme üksteisele, arvan, et suur suvi, mis meid ees ootab, toob palju päikest. Kergendab seda rasket tunnet, mis võib olla on kogunenud meisse siin kevadisel raskel ajal, kui me olime paljud meie seast kodudes, vangistuses. Nüüd on kõik läbi. Nüüd lähme edasi uute tegudega, uute rõõmudega, uute muredega. Õnnitlen teid kõiki selle suurepärase töö eest, mida te olete teinud läbi aastate. Tänan teid kõiki südamest.